миллионный йолу населениес дац, ю бохуш йолу дац, хӀара дуьне, царна тӀехӀотта, гӀазкхашна тӀе а хӀоьттина дац, церан хӀумий царний дац, вай Ӏийгӏа а деш, шайн журналисташ бохкуьйтуш дац, церан хӀума, это ихнее дело бохуш дац, хӀокху дуьненна дӀа ца гайтира. А? Миллиардами долу адаман гайтира-кх цхьа миллион долу нах, шаьш мел нах ду, шайн нохчаллий тӀехь гайтира, шайн бух болун дела, шайн Дела а вуй, шайн Делах тешаш дуй, шаьш мел кӀентий ду, дӀагайтира-кх, гойтур ду кхидӀа а. ХӀара кӀиллош яц, вайн юххе ма евлинехь дац, вайца деш-бехк а алсам хилира, борш доцург вайна ган а гира, чам боцуш дерг гира. Тахана вешан керташкахь гуш ду вайна и дац, мел борш доцуш ду хӀокхеран и дин а, хӀокхара лелош дерг, хӀокхара дуьйцуш дерг, хӀокхара лелар, хӀокхеран походка а яц, борш дац. Цхьа хӀума дац церан борш. Дала мукъалахь. ХӀинца ца хилла вайн юьхькӀам, и вай кӀентий бахьана долуш. Кхана а хир бу шуна. Вай и диц ца дича. Цхьа а шеко яц, цхьана хӀуманна тӀехь харц вац хьо вахар. А хӀинца хӀокхара вай йовзийтина йолу юьхь хьо Европехь, хьо дуьнен тӀехь гуш ю-кх вайна вахар ду. Цхьана меттехь тергал деш доцуш дац. Баккха аса дац, хотя бы юьхькӀам деш белира аша цхьана меттехь дац, шайн динна-м дуьйцу, аша мусульман, мусульман, и халаташ йоьхна бара, и йиъ кӀо батош йина дац, и чекх са гуш йолу, и мажош, цхьа чам буьйцуш мажош йоьхна. Цхьана меттехь юьхькӀам цхьана меттехь дац, хотя бы цхьана меттехь дац, я Германия елахь, Австрия елахь, Швеция елахь, ГӀус елахь, Чечня елахь, миччанахь Украина елахь, цхьана меттехь гайтийша аш, нах хилла, цхьа меттиг гайтийша, яц-кх хӀокхеран гайта. ЧӀогӀа новкъа догӀу-кх хӀокхеран ца хилар дац. ЧӀогӀа лара-кх хӀокхеран хила дац. Борш къамелаш догӀу-кх хӀокхеран. Ну, хила а лара-кх хӀокхеран дац. И къамелаш-м йо хӀокхеран, борш шаьш ма дара ду. Ахьа безар бац дера и кӀентий, дац вагӀу. И кӀентий безар бац дера, гӀайр бехк ма бац. Шаьш нах цхьаъ мел аре, бага хьалагӀатто, дац вообще, и нах нохчий, хӀунда аьлла, хӀунда аьлла, чела улле буй, хӀунда аьлла хилли, жахӀилш хилли бу. И къамел дац, шаьш адамаш, шаьш нах вообще цхьа хӀума яла аре, дуьйцур долуш къамелаш ма дац. Шайна дуьнен тӀехь лела меттиг таханлера дийнахь, хьан къонахий шайна йитина йолу меттиг юй, и ларъян ца хиъна йолу йовсарш ма йолуш дуй. И, Салам, дуьйцуш дара, и баккхийчара дийцара иза. И сих-сиха дагадогӀу суна иза. Дуьххьара со иштта ца кхета, ца кхета, сих-сиха иза дагадогӀу суна иза. Борш воцуш волу таг 15-ре ца валийтара олий юьртахь. ТӀаккха и хаттарш ма дора, любопытный ма вара со, хӀунда ца волуьйтуш вара. Хьажал олий, эца баккхийчара объяснять дора суна, дац. И кхин къонах хир воцуш волу, кхин денал доцуш волу, цуьнан царна и 15-ра ваьлча, валле, цхьа дов доккхий, хӀунда аьлча 15-ра ваьллачул тӀаьхьа цхьана керта ваха тарло иза, цхьана керта вахча, цхьана зуда яло бохург ду иза, дац, цхьана керта ваха тарло иза, тӀаккха цуьнан тӀаьхьало йолалур ю. ТӀаккха и борш воцуш волу таг 15-ра ма ваьллинехь дов доккхий, я кхидерг дой, я юьртах воккхий, хӀуъа дой, цхьа до бахара цунна, чӀир кховдайой, я дац чӀире воккхий, и таг вац дӀавоккхуш ву бахара. ХӀунда аьлча юха-юха дийцара иза баккхийчара, объяснить дора суна иза, дац. Цуьнан тӀаьхьенах тӀаьхье хир йо цундела. Иза, эца юьртахь, цуьнан тӀаьхье а бале ер йолун дела. А цаьрца гара жоп ца дехха вай. Вай иштта цхьа нохчий, цхьа иштта демократический нах ду вай, дац, делахь, шайн гӀиллакхаш ду-кх церан. Хьажахь, шайн хӀума ду-кх церан бохуш, хьаттийна вай, дац, озабезамаш беш. Жоп ца дехна вай цаьргара, дац, цундела уьш дебба тахана. Церан тӀаьхьенашах хир йолуш тӀаьхьенаш яц, церан дайшах ца хила йолу тӀаьхьенаш яц, и хьалххе вайна, вайн дайша санна хууш хиллехьара, церан тӀаьхьенаш хир йоций, вай юьртахь, вай ойлахь барт хир боций, ийман хир доций, уьш лелачахь. Вайна и хьалхе хууш хиллехьара, вай дайша санна, атта хир дара иза, ца хии-кх вай иштта, оза безамаш царна хьатӀийкх вай оцу хӀуманна тӀехь, баккъал дийцича, вешан хӀуманна тӀехь лела атта а ца хили вайна, дита а ца дити-кх цара вай лела иштта даха. Суна иштта гина-кх картина. Ойла йича, вай герой мила ву, церниг мила ву ойла йича, геройш хьехор бац вай, самый конченый нохчо, шен накъостий зуда олуш хаза дац, ара йоьдуш ларйийр яц. ТӀаккха церан уггар чӀогӀа лев ду бохучо, о, Сауда, поистине мы узнали тебя бохуша, и тӀаккха дозалла а хеташ, иштта дӀа а яздеш, Ӏаш бу уьш, короче. Уьш ша йигге чуркистанчаш ю-кх, ма-дарра аьлча. Хаьа суна, церан юкъахь долу и цхьа хӀуманаш ду-кх дуй, и церан накъостий чуьра ца даьлла ца гӀуллакх церан зудчунна тӀелелхаш берш дац, хетий, сразу хьаялош ю-кх цара. И тоьар ду-кх, дац, кхин хӀумма а ца, уьш нах ца хилар ду, хетий. И чуьра са дӀадалале. ДӀагӀа хьуна далли боху я? ХӀаъ, хӀаъ. Сразу, и ду-кх первую очередь, дуй, эцна гуш ду-кх уьш хӀун ю, дуй. Даьхка ма беллаш, и муха бовш хилла те, цуьнан юьхь дӀачӀагӀа хилча, цхьа ларбеш, цхьа бовза муха бовш хилла те, интерес хӀара, хьо яра бохуш. Юьхь дӀачӀагӀа. И ша дерг юкъахь ма хиллий церан, и ша долу хӀума, царна муха ца бойла? По строению бойла хилла. Йоккха рост йолуш хилла Сауд. Около 2 метра. Вай, вай. Гучувоккхуш евзина эцу меттехь. Ма боккха боху, нохча оцу. Уьш цул хьалха полностью голый бойла лелаш ма хиллий уьш, оцу кхабина гонда го туьйсуш лац уьш, вовший бойуш хилла ма бу ша берриге. Со дӀахезаш вацара, вац, вац? Юкъара воьлу хьуна. ДӀачӀагӀбеллачул тӀаьхьа, короче, тӀаккха эцна гучубохуш хилла цара, вуьшта хьал тӀехь хӀума а йоцуш, лела а лело, дӀачӀагӀбеллачул тӀаьхьа, йо, эцна боьха, эцна хуьй, эцна шайн воьду меттехь хьалуьйтуш, хьо яра и бохуш, иштта хуьлура. Вай гӀиллакхехь хьовсийша и хӀинца, и хӀума дац хӀинца, вай кху чохь дуьйцуш ду, вай гӀиллакхехь муха нислуш ду хьовсийша. Цхьа вон дика хилча, вай и оцу балан воьдуш йолу и меттиг яц вай, керта олу-кх вай. Оцу меттиган гена довлу-кх вай, божарий а бовлу, зударий а бовлу, вовшех новкъарло ца ян. Гича и гинера суна, хьо и вара, важа вара бахарам, вообще сий дар ма ду вайн юкъехь. Оцу меттиган гена довлу-кх вай, вовшех новкъарло ца ян, цига воьду ца гур воцуш. Ӏалелай ма доккха хӀума ду акхар дуьйцу хӀумаш. И гӀумагӀ лачкъам йо, кертахь долу даьхнина ца гайта гӀерташ, и гӀумагӀ гулахочун ца гайта гӀерташ, уццул цхьа бехке хӀума хилла хӀинца. ХӀинца вай тахана дуьйцуш дара вайна, и хьалххе хӀинца вай дайша дуьйцуш хиллехьара, дика хир, хир дара и царна вообще бехке хетта хила хир ду иза, и хӀума дийца. ХӀинца вай и дуьйцуш долу дац, вайна мел юьхькӀам боцуш хӀума ду хӀара дийца, но хӀара тахана дийца дезаш ду хӀара. Селхана вай дайша дийцинехьара, вайга царна чӀогӀа эхь-бехк хир дара иза, вайна атта хир дара тахана. ТӀаккха и тахана вай ца дийцахь, хӀорш мел боьха хӀумаш хилла дац, вайгахь товшам дац хӀара дийца, вайгахь хазам дац хӀара дийца, ну, бакъ ду, дийцан дезара. Ца дийцча ца довлу-кх хӀара, хӀара нах оьхьазбевлла вай царна. ЧӀогӀа оьхьазбевлла уьш. Дийца деза-кх вай. Ну, вайгахь товшам дацара хӀара дийца, хазам дацара хӀара бакъал дийцча дац. Хьовсий, тахана борз бехк ма билла, сиха волун. Тахана вайн юкъахь оццул чӀогӀа лелийна хӀумаш дуй, гӀиллакх-гӀуллакх. Кхин хӀумма ца хилча, пример ю-кх шуна. Эцу Сибрех буьгучу хенахь, оцу вагонаш чохь, да, шайн одеяло тоьхна, дӀа къевлина хила хир ю-кх цара, шайн баха меттиг. ТӀаккха оцу юкъахь ца боьлхуш, да, ахкаргаш лелош, кхидерг хуьлуш, белла нах бу-кх вайн, зударий, да, оццул чӀогӀа яхь ду иша. Иза ойла еш онда хӀума ма дай, дац хьайн. Туалете кхечанхьа ваха гӀуллакх долуш, и цига ца воьдуш хьо валлалц, и хӀуманна сатоха дац, онда деналла дезаш хӀума ма ду иза, со велий хӀума. Кху Россехь муха ду казахаш, хьо гӀазкхаш а, казахаш, хьо цхьа геннаш хьоьжуш вара, цхьа турба проводить еш, линии, цхьа турбаш тӀехӀуьттуш бара уьш. ТӀаккха, ну, цхьа хьоьжуш бу, делахь, уьш хӀун деш бу те? Хьоьжуш бу, делахь, и по маленькой нужде, дац. Хьалха, делахь, вац, 1 метр шаг яьккхина, эцу шайн ира, и шайн гӀуллакх дина, шайн гӀуллакхина гӀуллакх дан буьйбелира и. Цхьацца бен иштта хуьлу и казахаш, дела ду и хӀума дукха деш. Массара а деш хир дац, и хӀума ца хаьа царна цхьацца болчарна, вообще, и гена вала веза, дӀалачкъа веза. Со, наоборот, дӀа а воьду, эцу наха эхь хета суна, вай нохчий хӀума ду и. Маршалла ду шу, массаьрга, могуш-маьрша хуьлда. Маршалла, Адам. Вайн юкъера эхь дӀадаккха ваийтина ву иза, Музамман бац. Мухьаммад, Муз-Мухьаммад. Вайн юкъера эхь-бехк дӀадаккха ваийтина ву, АллахӀан гергахь вай нисдалийта эхь-бехк дӀадаккха. И цхьа сложно хӀума дац цигахь. Самый диканиг, самый хазниг, шегара хаза Ӏа йолуш, шегара хаза Ӏамал йолуш, шегара хаза гӀиллакхаш долуш. Да, цхьа дуьне кхоьрчахьана, хьан дуьне чекхдаллалц а ша долу дуьне эхарг шен дехь кхоьллина. Волу Муз-Мухьаммад волу, хьагайтина вайна. ТӀелаца, ма-дарра тӀелаца. ТӀехьа лаца, Муз-Мухьаммад вац, Музаммам ву, Муз-Мухьаммад вац. А, и вара иза. Суна долуш да. Иштта ду. Цундела шайна АллахӀ ву хьадалле тӀелаца. Шуна дика дерг. Желательно коренными елахь нагахь санна йиснехь. Кхетам хеташ царна. АллахӀу акбар. Цхьа нахьа хани, дашо а дала, Адам-Хьаьжа, дашо а дала, и сан цхьа нохча царна, и ас и против вуй хаьа царна, и со дӀадолийна тема, цхьацца хабар, дуьненан хабар дуьйцуш бара уьш. Ас бах, са бан дезаш, хьан дуьненан хабар аш дуьйцучохь. Массо а ма, ас ладугӀуш ву со баш, массо а ма ответ луш Ӏаш ву шижи баш. Ас бахьана и бусулба дин вай дийца ма валлара, вай дов дер ду баш, и хӀунда ду? ДӀаволавелла противник сан вообще, да, вай массо а ца хаьий, Ӏилма ца хаьий, хӀара ца хаьий бохуш. Ва ас бахьа, хьуна хӀуй, и ламаз дан деза, и ма хаьа, ма хаьа, хьуна баш, кхидӀа до, шича ялар, важа иза, ахь ца лелийчхьана ма волу бах. Ва ас бах, со ца лелийчхьана ма ца бах, со и ма хаьа, ма хаьий, со лелош ма вац. До, вешех йисина зуда ялар, магар волу хаза дика ду бах, и дийца эхь ма ду бах, ца лелийчхьана волу всё. Суна ас кхин цу ман ойла а ца дела, ас переживать деш ду хьуна бац вай Нохчийчохь, любой къомана. И цхьа зомбированный санна бу и нах суна цхьа, и цхьа тамашийна замкнутый бу, и хӀума бу. Ахь ца лелийчхьана волу, и ответ хета сан. Хьо хьайн хӀума лелийчхьана ма волу, хьан ламаз деш. Ахь дера ала деза цаьрга, суна лаьа кхин леладан. Суна хьан йоӀ а еза, хьан йиша а еза вай шина осто. ХӀун до ахь тӀаккха, хӀун до ахь? Хьо вуй тӀаккха реза аьлча? Реза хир вац хьуна шена тӀехь иштта. Хаьа суна хир боций. Со уже, со миллиарда, со нохчо уже обсуждать веш ас и хӀумаш дац, и пайхамар иштта дерг ялийна. Ца ялийна дац, и Дала алича. Коренными зубами, да, коренными зубами Дала мукъалахь, ас хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Коренными зубами Дала мукъалахь, ас хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Абу Хьамдин, Абу Хьамдин, дика. Лаьцна Ӏаш дукха ю, дукха ю. Сан вай дукха ца оьшу цунна, ца оьшу ша тӀекхойдун хьалоцур ду цу. Ша, Адам, ша лаьцна Ӏаш ву ша бах, да. Дика плотно схватил боху ду сан, видимо. Вспомнил. ТӀаккха, Адам, марша вогӀийла, тӀаккха и хӀинца эс кӀантана хӀун цхьанне агӀо йина, цхьа медаль хӀума, грамота, цхьа хӀума дац вай цунна кечдина, дац цхьа дечиг медаль йина, там что-то такое, дац иштта. Отличиться ма дина цо, дӀахоьцур дац ша аьлла, дац, тӀаккха иштта. Я ца еза цунна, да, агӀо, я ца еза цунна. Умма, мусульманская умма, бехбелла умма юьйцу миндал яц, боху шу миндал йина, кечйина. Золотом обшитый. Герой России яла мегар ду ЧРП. Дала мукъалахь, нехан нахана хьалха, вешан доьзалш хьалха, вешан лулахош хьалха, накъош хьалха, нехан нахана хьалха, иш, и нах кӀентий бу бохуш, дуьйцур дац вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха баха, хьоьга ладугӀуш ву ша, хьан ладоьгӀуш и Ӏарбий ца беза хьуна баха. Ас баха Ӏарбий ца беза, шу ма ца баха вай баха ас. И пайхамарс, и оццул пайда боцуш хета хьуна баха ас, и оццул и ца хеташ баха. Ва да, и пайда боцуш ма цунна тӀеяздина аьлла ца хета, короче, Ӏилма хаа деза баха. Ва Делахь, баха, до зима йоӀ яле, 9 шо долу йоӀ, цхьаммо ца аьлчи, я цхьа учёный дац, ва цхьа ма дац. 53 года кхаьчча таг, и 9 шо долу йоӀ яло ца еза, ца хаьа, хьекъал ца хилла цунна баха. Шича ялар, юха дуй биъ волу, и бегга перечислять ди, хьуна Ӏарбий ца беза баха. Делахь ца беза, и борж бохуш болу нах ца беза хьуна баха, и гӀиллакхаш саний. Короче, дин ма хьайна, дов дели, как обычно. И ду. Конец и гӀуллакх. Ва цу тӀехь барт хуьлуш цхьа а хӀума вац уьш, цхьаьллиг вара, цхьаъ хьалаца а, шиъ вовшах тоьхна дац цу тӀехь. Барт хуьлуш вац уьш, шиъ и доьгӀна, ахьлу сунни, мунни ву уьш, ша дагий ду. Ну, ас тӀехь барт ца хуьлу-кх церан, хӀан-хӀа бохуш дац уьш, вовшийн къийсалур ву хьуна уьш. И долуш ду-кх цигахь, цхьа а барт хуьлу хаа хӀума яц церан. И Делах дийша, адам ши. И чоь юьззина охьадехкина го баьккхина Къуръанаш долуш, да, ши бусулба молла вовшах латаренаш, да? ЦӀена ду и. Ладойш, и стол яц, ма препятствие ю царна, из вовшийн бош де хӀума бо. Стол ю, и нах, короче, сетош, стол яц. Дала дин, оцу чохь мел верг дац, Адам. Оцу чохь мел верг ара а ваьккхина, шаьш а уьйту, варий, оцу чохь варий. Жалеш, вовшах гаф беш, цхьа видео ю, цхьа калитка ю, царна юкъа, и калитка дӀа ма йиллина, ян да, оля, дӀа совцуш, калитка дӀа ма чӀагӀйина, ю, ламбур. И санна ду, и адамаш дерг, и стол ю, амар да, и паргӀат ду, хи Ӏачу хьала ца гӀоттуш, вовшийн ткъаьрша деттар долуш, дистанция ву, ши. Короче, лама, депутат, калитка дац. Ва дӀакъовла и калитка, дӀакъовла и калитка бохуш, дац дӀакъовла кхаси. Хьай дика яра хьуна, я, и дӀавогӀийла хьуна ма дара дича, хьай чун чохь дика гучу ма войла уьш. ДӀавала, Дела, сан нерваш тӀера болуш хӀума дац иза. Короче, кӀентий, сайн коьрта чохь хӀинца данный момент, сайн коьрта чохь йиш йолу ойла, эр дара ас бехк ма биллаш. ХӀинца бусалба дин для всех времён и для всех народов даийтина ду-кх, хӀинца массо а къомана иштта хьадаийтина ду-кх иза, массо а хӀуманал хаза а долуш, короче, Делера хьадогӀуш ду иза, дац. Цул хаза, хӀинца, например, и Делера хьадогӀуш хилчи, дуьнен чохь соьга хаьттичи, цул хаза гӀиллакх, цул хаза хӀума хила йиш яц-кх. ХӀу ю иза, вайга иштта хьадийцина а ду иза вай, цунах тешаш лелла а ду-кх вай всю жизнь. А тахана, короче, хӀинца иштта церан и Ӏадаташ хилли, цара иштта и деш хилли, иштта чу кхетча йоӀ ялийни, цара ши чой бала меги, велча, уьш церан гӀиллакхаш хилла ду, церан Ӏадаташ хилла ду уьш, короче, хьо цаьрга ма хьежа олу дац. ТӀаккха хьо цаьрга хӀин, например, вай царах тарда даийтина ду и дин я или дуьнен чохь долу къаьмнаш я кхин а, короче, гӀоле хилийта даийтина ду иза. Вот задаётся, цхьа логический вопрос ду и, оцо задаваться до-кх хӀинца, например, сан коьрта чохь. И суна хӀинца сайн коьрта чохь ма дара, и правильно хӀинца даже изложить дан а ца хаьа суна иза. Дени, ваша вала. ХӀун ду хаьий хьуна? Хьан хуьлуш долу сурт, ответ ца карий цигахь. Ну, хьан хуьлуш долу сурт по логике ойла йича, хӀара нохчий бац. Нохчий бу-кх Дала кхоьллина и боьха дин цӀандан вай дуьнен чу бахкийтина. Иштта хуьлу-кх иза, дац, иза ма хаза ду, и ма цӀена ду, и бохуш, вай Веанчо иштта долу Кавказехь Ӏаш нохчий бу шуна, и цаьргара ша долу гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла хьаэце, цунах суннат делуш аьллехь, дуьнен тӀехь ялсамане хӀуттур яра аьлла хета суна, дерриг къаьмнаш иштта дӀалеладуьйла делча дуй, нохчалли тӀехь. Вуьшта, хазаин бусулба волуша, раб бусулба волуша, йо и раб вадахь цуьнан ламаз, марха тӀеоьцуш доцуша, эцу хазаин полный льготаш йолуш латийна, и шайна цхьа, шайна чу дерзийна, массо а хӀума шайна выгодно долчу агӀор дерзийна, иштта и дог ма дац, цара шайна оьшучу хенахь, шайна оьшург придумать деш, шайн импери развивать йина-кх цара аьлла, ойла ян мегаш дац и ийман совдаьллачара Делан дуьхьа хӀокху меттехь. Ша дерриг хӀокхаьрга хьан ма нисло, хӀорш маймалш ма ду, по идее, цхьа хабарш дуьйцуш аьлла, ойла ян корта бац те церан, хӀун ду те, святость им не позволяет вот так мыслить. Кхин цхьа хӀума а дара, кӀентий. ХӀинца, например, тоже, хӀун ю иза, хӀинца хӀокху антитеррорс, хӀинца хӀара кего даьккхина долу хӀуманаш дуьххьара аша а лелийна хир ду иза, хӀокхо цхьа сура, аят хӀума олуш, ас и дӀаязъеш, юха тӀехь сан йиш хилча проверка еш, юха цхьа хьадис аьлча и проверка еш, разный источникаш чохь аша а лелийна хир ду-кх иза. Ванах, иштта суна кара ма до уьш, короче, иза. И ца хилча карор дари уьш, короче. Суна я иза а ца войза, я суна уьш цу чуьра цхьа а ца бойза аьлча, хӀун-хӀун. Уьш жуьгташ оцу юккъехь лелийна болх а бу, оцу жуьгташ оцу дин бехдеш специально лелийна болх бу олу. Ванах, иза Сахьихь, и Муслим, и Бухари, уьш жуьгти хилла те аьлча, хӀан-хӀа, короче, уьш ца хилла жуьгти, цара яздина бохуш, чу яздина, хӀарий, важий бохуш, хабарш дуьйцу. Юха тӀаккха хӀинца исламский университеташ ю-кх, Ал-Азхар а, Каирехь ю, Мединехь ю, уьш разные известные институташ ю. ТӀаккха уьш цара и оцу бусалба динехь ца хилча, цара уьш пропускать дийр дари уьш, и хьадисаш уьш хӀинццалц ма, вайна уьш дӀадеша хаалц ма, цхьаммо кхин трогать ца деш, кхин цунна бух тӀе кхиа ца гӀерташ, латта ма лаьттиний уьш. Иштта вопрос задаваться а до дуй хӀинца, коьрта чохь ойла еш хилча дуй. Дани, ма дика элира ахь иза. ТӀаккха хьажа, интересно, кхин а ву ду, хӀинца аса а вале, и хӀумаш суна бакъалдийш ца девза суна, и хӀумаш дац уьш. ХӀинца цара шайн эцу хӀуманна тӀехь иштта отмазка туху цара, иштта дацарий, цундела дарий, жуьгташа иштта динерий, вукхара иштта динерий, олий дац. Дала ша кхоьллина долу хӀума иштта, иштта, иштта хилча, и цӀений хилча. Дала цигахь хьаьнга хӀу отмазка еттийтал, уццул церан ледара ву те и АллахӀ? Дац, уццул и АллахӀ дац, адамашка дац, и къийсамаш байтал, уццул ша кхоьллина долу хӀума хӀокхаьрга, хӀокху адамашка кегадайтал ву те олий дац, уцин ойла йо, тӀаккха дукха ойланаш кхоллало цигахь. ХӀинца вай именно нохчийн хӀуманга оьшши дац, Иштта и до хьо старый империш яц, хьалхалера империш, церан благородный мел дерг, церан мел дика хилларг вай нохчашкахь карадо хьуна хӀума. ТӀаккха и вай нохчашка хӀинца тахана вай нохчашший хӀума тӀаьхьа дӀадоьдуш дуккха цивилизованный государствош хир ю аьлла а хета, хьаэцна хӀумаш ду аьлла а хета, вайгахь и хилла аьлла а хета. ТӀаккха и сравнивать доккху ахь хӀинца ацара цхьаьна хӀинца. Ахьа муха ду хӀинца и сравнивать? И эца институташ допускать дийр дара, я вукхара допускать дийр дацара, и Дела бакъдолуш долу хӀума цхьанхьа меттехь пропускать дийр а дац, и Аллахо кхоьллина ду ца боху цара, и шадерг Аллахера хьан ду ца боху цара, тӀаккха цигахь къийсамаш муха хила безаш бу? Хуьлийла а дуй цигахь? Цхьанне агӀо логика юй цигахь? Яц цигахь. Но факт другое. ХӀара нохчий бац, церан хӀума и хьалха мел къена хилла йолу империшца и благородный хӀумаш а дохуш а ду уьш, царна тӀехь отказ ян йиш а яц. Цхьанне агӀо нету, противоречиш яц цигахь. Долуш ду-кх и тахана а дац, дийца а йиш йолуш а, самый благородный, Делера хьан хила йиш йолуш ду хӀара хӀумаш аьлла. А церан Аллахера ду аьлла, цхьа а хӀума а дац, шайн вовшийн юккъехь и къийсамаш бу церан, хӀинца халифо ма гайтар дац, вовшийн баганаш а еча, до сих пор дӀалелаш а бу уьш, тӀаккха и церан Аллахо кхоьллина и дин хилчи, тӀаккха цигахь не может быть, цхьа, я 72 течения не может быть, или три юш, или другое, там разные, хӀо жуьгтичунга дайтини, хӀокхуьнга дайтини, как это? Ва бакъдолу дин дац, хӀокху маликаш да, кхоьллина дац. Не может быть такое. Логика хила ца еза цигахь, цу ма тӀехь. Суна чӀогӀа нийса ду те. Опровержение юй, цхьаъ бусалба вай дийцарг или пхьармат дийцарг, кхечо дийцарг. Опровержение цхьаммо еш ма яц, вайнигаш боцург, вай нохчаш боцург. Опровержение еш, массаре бакъ ду, бакъ ду бохуш, Ӏаш лаьтташехь, вайнигаш бу кхуьш. Кхо тӀехуьйтина бахаш. Кхин цхьа хӀума а ду кӀе. Хьалха и пхьарматта оцу чохь и шен каналаш хӀума а йолуш, и къамел деш хенахь цхьа Ӏилма долуш волу стаг чу веачи, со Делахь цхьаммо чу а веана, цхьа Ӏилма долчо иштта хӀара опровергнуть вахьара олий, иштта дог-ойла хуьлура-кх сан, дац хӀинца. Про себя сайн коьрта чохь хилла ойла ю шуна ас юьйцуш. И хьайн надежда йолуш, Дани, вайн тӀе вала. И хьайн надежда йолуш дац, делахь хӀинца. ХӀара канал дӀа а диллина, нейтральный, короче. ХӀинца хӀо чу нах кхойкхуш, короче, и пхьармат разоблачить вина, иштта сайн даг тӀера тӀе болу, боккху бара бохуш. Надежда хилла йоагӀа, иштта галвоккхуш волуш санна, в итоге кхечу кепара дӀадирзийта бара. Да, именно, хӀинца, например, и пхьарматца иштта шен цхьа эмоцеш хӀума хьала а йолий, цо и цхьа дӀавой ши шуна шо хьалха, ши шо хьалха, и дагадогӀуш берш хир бу, именно къийса а луш, и вист хилийта иза туда-сюда, а дош ца ло бохуш юха. И дов цхьа сайна тӀе а лоций, короче, иштта цхьа и хӀумаш леладора-кх ас, шуна гина хир ду-кх иза, дац. Хотя кхин цхьа хӀуьттаренний, гамонний лелош дацара ас и, чисто, чтоб со стороны нахана и хаийта дуй, сайна цу тӀехь интересно, ванах, хӀокхо хьадуьйцуш дерг хила йиш ма яцара, хуьлийла ма дацара бохуш, дац. Делахь и цунна объяснить дан, короче, со юкъаваьлча, со юьхьӀаьржа хӀуттур ву, цхьа Ӏилма долуш волу стаго чу а веана, короче, и опровержение яхьара олий. Юха и чу веачи, и къамел дан и ца витичи, девне а волий, иштта и хӀума леладора-кх ас, дац, хийлаза дӀавойуш нисделла, кхин а нисделла, дац. Юха и, короче, иза кхин гӀуллакх ца хилчи, короче, и канал дӀайиллинера-кх ас, хӀинца ламанхо Ахьмад бахар дац. Юха и дӀайилличи, масех эфир хилира, короче, наоборот, со оцу антитеррор царна приписывать веш дуй цхьа. Аха, короче, цара хьайиллина, хӀарий, важий яц аьлчи, со бусалба ву аьлчи, хӀара аьлчи, короче, цхьаболчара царна юкъе цу антитерроран приписывать веш хӀума хуьлура, но соьга хаьттичи, цхьа ша ца ларичо, ша ца ларвачо дора аьлла хета суна. А хӀинца, короче, хьан гуш дерг, короче, хӀинца даже и канал дӀаяккха, оцу канала чу ма гӀо, ХӀинца цаьрца дискуссиш ма е бохуш, короче, хьахӀиттош ду картина. Соьга хаьттичи, хӀинца кхин башха дукха хьекъал долуш стаг вац со, но соьга хаьттичи, как я для себя это вижу, цунна дуьхьал вайга тӀом балур бац, лучше, короче, сматывать удочки бохуш санна, ас для себя еш йолу размышление ю-кх иза, дац. Цхьа хӀинца Ӏилма долуш волу стаггий, иштий, кху чу къовса вогӀуш тӀаьхьарчу хенахь суна стаг гуш а вац суна, единственное, иштта цхьа бусалба дин чохь волуша, и хӀумаш дийцича, и цхьа ца лалуш болу наххий, ишший, короче, уьш хуьлу кху чохь, а вуьшта хӀинца вай бан ма буй дуккха Ӏилма долуш нах, хӀинца 20 шарахь, 30 шарахь, 40 шарахь дешна Ӏилма долуш нах бу-кх, куда ещё оццул дешча, цунна опровержение, если и карош яцахь тӀаккха, стоит задуматься, дац. Там, например, антитеррор, хӀинца, например, Ӏарб мотт, хӀинца, например, баш бойуш а вац иза, просто переводами иштта вайна гуш ду-кх хӀинца цуьнгахь долу Ӏилма. Даже цуьнан Ӏилманна хӀинца, даже дуьхьал даккха, 40 шарахь, 30 шарахь Ӏамийча, и Ӏилма, если вовшах кхеташ дацахь тӀаккха, кхин мичара дала дезаш ду иза, дац? Дени, хьажал, цигахь ситуация муха ю хаьий? Тахана цара церан мичахь ягга, массо а хӀума доступный ду, адам уже любой мотт хууш нах бу. Тахана Ӏаьрбийн мотт хаа оьшуш бац, я французский мотт хаа, я гӀазкхийн мотт хаа оьшуш бац. Хьалха дарий цара играть деш. Хьуна ца хаьа аьлла, дац, и дӀадаьлла тахана. Тахана хӀокху чохь хьадуьйцуш долу хӀума, любой таг, хӀара меттахь хӀара ду, хӀара номер ю, хӀара а ду аьлла, любой тага, хьуна луучу маттахь, хьуна лаахь Ӏаьрбой, хьуна лаахь кхиболу маттахь, дуьнен тӀехь лелаш болу маттахь хьаделла йиш йолуш ду иза, тахана хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума бух болуш ду. А цара а цунна дуьхьал далур хӀума дац церан. Сочинить дан дезаш хуьлуш, как обычно, даимна. А цара дуьйцуш долу хӀума дуьхьал цхьанне меттахь яздина а доцуш хӀума дуьйцу цара. Тахана ахь бакъдерг ала хьо йиш йоцуш. Тахана дуьхьал цхьанне кепара церан ала хӀума дац церан, цхьанне хьала цунна дац, со хьаьжна, кхин верг хьаьжна, хьо хьаьжна. Оцу чохь кхин ша верг хьош ву-кх хӀуманиг. Бахбарехь ма дац и вай дуьйцуш долу хӀума. Тахана со ма ваьлла вац бахбар. ХӀокху чохь аьлла долу ма хийлаза, и точно дуй те олий хьожу со, и дуй гучудолу суна, цхьаъ долу, шозза долу. Но цхьанне меттахь и доцуш долу хӀума ца гина-кх суна. Тахана и дукха хилларг. Церан единственный вариант, цига ла ма догӀу, цу чу ма гӀерта, и ду дисина, кхин цхьа а дуьхьало я меттиг яц, хӀунда аьлча и мел чӀогӀа хууш верг хьавеача, тахана ахь цунна хӀара дуй аьлла, хьалха дуьйцу, и дац аьлла цунна йиш яц. Вот и ду-кх цигахь дерг. И далахьара, уьш хӀокху чуьра арабевр бацара. Делахь, антитеррор эшо ваханера со цхьа ши шо хьалха. Кхо шо ду те. Эцу Саудовский Аравера Аль-Аксе вега Буракъ тӀехь. Йо, эцу Аль-Акс чуьра хьалавуьгучу хенахь, и до пхи ламаз тӀедалош, 50 ламаз, и тӀаьхьа болабелла болу тӀулгана хӀун до ахь аьлла дац? И лаьтташ бу ма бах цигахь, хӀинца ле охьа а ца босуш, ле хьала а ца боьдуш, иштта на весу аьлла хаьттинчу хенахь. Вообще хилла а ца хилла, и тӀулг, и пуьташ цкъа гучубаьлча, шозза гучубаьлча, дӀа иштта хьоьх дӀалечкъош хилча цхьадолу хӀумаш. ТӀаккха йо хьуна явна, и цо аьлла йолу номер, и Денис ма-аллара, проверка йора-кх, ас йора-кх, цхьа дика кафирш массо а придумать йина хилла, жоьжахати белхьа шаьш. ТӀаккха и проверка йича, цо ма-аллара, дӀаязйина хуьлу-кх, и перевод хуьлу цуьнан, массо а ма хуьлу, цо аьллачу номерци, и сура хуьлу, и аят хуьлу, и хьадис делахь, и Бухари велахь, и мила велахь, цо аьлларг дӀаяздина хуьлу-кх, тӀаккха юьхьанца цо олуш дара-кх, соьх ма тешайнаш, цхьаннех ма тешайнаш, я просто говорящая голова, ас дӀалуш йолу информаци, и бакъ ю яц проверка яйнаш олий. Ас проверка йора-кх, цо аьллачу номерца ваха а вуьйду, хьажар меттехь цо аьлларг дӀаяздина карадора. И нийса ца хилча. Со балха вуьйцучу хенахь буьйсанна балхахь болх беш вара со, Сайн тетрадь, ручки оьций, дӀа а воьдий, и эфир йолчу хенахь, раз олий, цо и хьа олуш долу хьадис, иза дӀа а язъеш, короче, юха эфир дӀаяьллачул тӀаьхьа, уьш са хиллалц, уьш проверять деш, Ӏаракх со дац. Хьажа, оцу кӀант хьа дира-кх и хӀинца, и ламазаш тӀедехкар дац, 55-нна тӀе Ӏадалина дуй уьш. И хӀинца мичахь ду, аьллиш соьга, и суна кара ма ца де. Мичахь ду, эр дарий аша, язйина и мичахь ду? Хьадисаш тӀехь ду-кх и, да, гӀенах гина цунна. Во сне ему приснилось, что он полетел. Номер, иштта, номер йолуш иштта хӀума дац и дуй, я просто дийцар ду. МиӀраж, МиӀраж аьлла хила дезаш ду-кх и суна, мичахь хӀун ду-м ца хаьа точно. МиӀраж аьлла, хьажа, вознесение, хӀун динарг. Аят дуй я хьадис дуй? Хьадис ду. Хьадис ду, хьадис. Жен тӀехь дац, хьадис тӀехь ду. Дени? ХӀинца, например, и 50 ламаз тӀера, иза пхеа ламаз тӀе уьш далур дац аьлла, уьш торговаться а дина, уьш вахьдаьхна хилчи, почему тогда приветствуется буьйсанна Ӏуьйкъа хенахь самавуьйлуш тахаджуд ламазаш дарри, витр ламазаш дарри, цхьа суннат ламазаш дарри, короче, а почему это приветствуется, если иштта и вахьдаьккхина хилчи хӀинца? Дени бехк ма билла, холоппана размышлять дан мукъа хан ца йита дуй. Дени, ты и Коран дийшиний ахь вообще? ХӀинца от начала до конца-м ца дешна ас иза, но хӀинца иштта ас ма-аллара, иштта хьадисаш уьш йоккху чу кхиссинарш иштта. Ма кхийти, кхийти, Дени. Шина меттахь ду, кхаа меттахь ду, жайна тӀехь яздина ду, шозза ду моьтту суна. Сейчас не вспомню уже это самое, ламаз дар. Цигахь три раза. Ну, я, если надо, сейчас я могу буквально за 8 минут еза суна, Коране тебе найти, открыть, какая там сура, аят, где о молитве говорится, сколько раз должен молиться человек. Кхузза. Нету пяти. А цунна гӀенах гина, ему 50 раз сказали, и он чисто арабский, восточный вариант начал торговаться. Заходил, выходил, заходил, выходил. Каждый раз Аллах по пять. Зашёл, чу вай дукха ду, 50 дукха ду, охьадаккха, чу вахана, пять скинул, 45. Араваьлла, приёмный ему опять отправляют. Этот, мила вари, Джабраил вари, ангел. И, короче, вот так вот до пяти. Пхиъ, араваьллачу хенахь пхиъ, пхоьзза аьлла, ламаз дийза. Иза дукха ду аьлча. В общем, он мог, если бы ещё бы заходил, выходил, он мог договориться за всю свою жизнь. Пять раз всего молиться можно было, договориться. Это чисто арабский базар ю, торговля. Или хотя бы там месяц пять раз. Ну вот, например, цхьа пять раз аьлла тӀедиллина, например, или три раза тӀедиллина. ТӀаккха и Дала и тӀедиллина хилчи, ас бохуш дерг хӀун ду хӀинца, например, пхи ламаз ду Ӏуьйранна, цул хьалха ши ракаӀатти, тӀехь ши ракаӀатти, суннат ламазаш ду, витр ламазаш ду, юха, хӀун ю вара, тахаджуд ламазаш дуй бохуш, кхин а дича мела бу бохуш дац. И кхин хьаладоьлху-кх и ламазаш дуй. Например, уьш, если тӀедехкина хӀоккхул бен ца хилчи, уьш дар мела хилар. Церан а цхьа бахьана хила ма деза уьш. И, например, и ма боххура, и хӀинца и ламазаш деш хилчи, круглосуточно дан дезаш ду-кх уьш, дац. Цхьа балха ваха, цхьа а хӀума дан йиш йоцуш дийнахь, буьйсанна, короче, иштта. Маршалла хуьйла, чу ван мегий, вистхила мегий, Дени? Дела маршалла хуьйла, Дела мегар. Дени, цхьа хӀума дара суна чӀогӀа интересно, хатта лууш. Хьажал, ламазаш дан деза боху, тӀаккха Уьш хьал ду бай, цигахь уьш ламаш деш, муха развиваться дина тӀехь церан. Оцу эсанах жоп лелла дарий хьуна? Дела, суна хаарехь, Англин цигахь нефть хӀума а карийна, хӀинца цхьа 30-40 лет назад развиваться дан буьйлабелла-кх уьш. Ну, 50-60 лет назад хилийта, до этого кхин развитый нах а ца хилла уьш, бакъдерг дийцича. Не то, что уьш, не то, что уьш, 20-й после, вистхилла, князь, баьхка ма билла. Вистхилла, князь. Эмираты, когда они, в 75-м году, я в 95-м году был в Эмиратах, это, ну, 20, нет, когда это было? Это 25-летие Эмираты. Вот как раз у англичан они пять, это самое, пять шейхов выкупили эти пески в Великобритании. ХӀинца кхин добавились семь эмиратов там. Оцу как раз 25-летие было, и 2,5 километра торт, ну, или пирог, короче, был там сделано, и три, кажется, кхо дар меца суна. Кхо догӀанаш, машина, Мерседес, машина яц, цуьнан догӀанаш дар. И вот там огромное количество людей, тысячи людей, вот этот торт кушали, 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 кому ключи достанется, боже. Ну, сколько уже Эмиратам? Там 25, 50 лет уже, считай, Эмиратам. Да, они до этого алмазы, как под Великобританией, когда они были, с дна морского там алмазами занимались. Так и, ну, арабы, в общем, выкупили эти пять шейхов, эти земли и нашли нефть, начали нефть добывать. Хьажа, каждая страна, вуьш ца хуьлу, да, Якутия, алмаз ду, хӀинца кхечахь вуьш ду, цигахь нефть ду, тӀаккха муха хуьлу иза, тӀаккха? Массо а оправдание ма хуьлу, тӀаккха массарна. Не, а делла долу хаттар, и ламаз деш Ӏаш бу аьллера уьш. Не то, что уьш, и Саудовский Арави хьаьжцӀа долу. И шайолу меттиг цигахь нефть гучу дара, американцаш цигахь военный базанаш йина, англичанаш, американцаш дӀаяллалц, дӀо цхьа божалш чохь санна, цхьа а гӀала йоцуш, цхьа а ма йоцуш. И хьаьжцӀа долу меттиг гиний хьуна 50 лет хьалха, 40 лет хьалха, 80 лет хьалха, муха хилла. Гиний хьуна и муха хилла, тайсом и меттиг. Гиний хьуна и меттиг муха хилла. И керста нахана цигахь нефть хиллалц, и хӀу ю хиъна яц цхьанна, хьайол, эс хьайла. И сурт гуш дуй хьуна? 1953 года хьаьжцӀа муха ду, 2015 года муха ду, йо? Кхин коьртаниг хӀун ду хаьий хьуна цигахь? Марша вогӀу, тайсо. Цигахь хӀинца гойтуш долу, оцу меттехь гуш долу, цхьа тӀулг бу. Цхьа тӀулг бара кхин лакхахь долчун тӀехь, жима цхьа тӀулг. И хӀун тӀулг бу хаьий хьуна, цхьа шайтӀан тӀулгаш ду олуш йолу цхьа меттиг яц. И бу хьуна. ХӀинца цигахь, юха дӀахӀоттийна сурт хилийта, хала дац. ХӀинца и кхоъ боккха кхо тӀулг гой хьуна. Лаьцна кхоъ хилла цу цхьана шайтӀанах. Лакхахь и жима цхьа шайтӀа байна дацара, хӀинца доккха, и нана доккха кхоъ шайтӀа ду цигахь лаьтташ. Оцу шайтӀан тӀулгаш детта тӀаккха. Ткъа юьхьанца иштта цхьа жима тӀулг бара, юккъахь фонтан санна. Майха, античность, да, майха, адам вай, со современность йича ма дара вай. 53-й год, 53-й год античность ду дуй? 1953 год. Цу висар яц 53-й год, а хӀун дуьйцу, мила ву? Со ву-кх дуьйцург, 53-й год античный дуй, база? 53-й год. 1953 год античный дуй? Да, да, современный. ТӀаккха и ду хьуна, 53-й год, 1953 год яра сурт дуй? Гуш дац хьо тӀе яздина? 64-й года, 64-й года, хьайта юххехь рабаш буй, полуголый, бухкуш базарш йолуш, документальный кинош ю хьуна, тайсо. Бухкуш рабаш, это серьёзный, это серьёзный спор, да, хӀума ду рабаш. рабство мичахь ю яц. Это большой спор. Муха, 64-й год дӀаяьккхина хьуна, хьайца, юха бах аса, юха. Европехь ас хӀинца а ю боху, Европехь хӀинца а ю боху ас рабство. Европехь шен вара декхо ахь хила Ӏаре, Тайсон, дуьйцуш долуш дац, ахь дац. Вай Нохчийчохь ца хилла, и цӀа. Алла нохчашна, цхьа хӀума, допустим, и дӀадели. Алла, цхьа Ӏарбойн лиш ма буй шу, Ӏарбой нах яц бохуш. Иштта дуй иза, шу посыл нийса кхетта? Валла, билла, яц, уьш нах хеташ ерг яц нах. Всё, всё, да, Франция. Террористы запрещенного в России Исламского государства готовят для Ближнего Востока. Ясно уже сегодня. На захваченных группировкой территориях массовые казни, пытки, работорговля. Самое сложное положение у женщин-немусульманок, которых в лучшем случае боевики используют как наложниц. Как в ИГИЛ трактуют новости, представительниц слабого. У курда-езида Мирзы Шейха двое жен и трое детей. Его Пятилетний ДӀаяхаш и новости, дӀаяхаш и керст новости. В лагере для перемены получат Керст йоцург кхин хӀун ю, керст йоцург хӀун ю, Россия, Нохчийчохь вац. Ответить де, Нохчийчохь, Нохчийчохь Ӏаш вац, керст йоцург хӀун новости ю. Торгуют как нефть. Сообщение за отказ от Торгуют как нефтью. Каждую могут продавать и покупать по пять-шесть мужчин. Иногда боевики продают девочек в семьях за 1000 долларов. Непокорных ждет суровое наказание. Дац и доцу хӀуманаш ду кхузахь, дац и хӀуманаш нету, актуальный хӀума дуьйцу вай. Алш йо, да, алш йо, Тайсон, актуальный. Дерг ма ду хьуна, дӀагойтуш ду уьш, дӀагойтуш. Дац, и дерг дац, со ма ву Нохчийчохь Ӏаш ву со, дерг кхузахь дерг дан ма дац. Нохчийчохь дера къинхетам бу, пока дац, дера къинхетам бу, ца хилар бен. Вайн хӀинца Дагестане дела, Дагестане хьо ду хаьий хьуна, Дагестане цхьа лула. Дагестане, со Нохчийчуьра ву, со нохчи ву, со Дагестанец бала бац. Боху, и рабство сен дуьйцу ахь, сен дуьйцу? А бусалба дин дийца гӀерташ ву я Нохчийчоь йийца гӀерташ ву, хӀун дийца гӀерта? Давай, бусалба дин а дуьйцу вай. Аса Ӏелам са го ца боху, но дуьйцу вай иза, давай. Давай, дуьйцу, хаттар дуй хьан? Хьажа, ду, ду, хьал Францехь сан карикатураш йирах ца Ӏарбойш, дуьхьал бийлаш, сан жаловаться деш хӀума дирах цара, директор, там, школа директор, массарна дирий? Цхьа а ма ца йина нохчаш доцург, цигахь цхьа а ма ца дина, цхьа а ма дац. Йира, йира, Ӏарбош протесташ йира, митингаш йира, Нохчийчоь корта тӀера дӀаийцара оцу преподаватель, Нохчийчуьнга денал кхайчира. Бакъ дац, бух буй ахь цо ахь дуьйцуш хӀуманна ду. Вай, Дела Къуръанора бу, мировой известный хӀума ду, и Ӏабдулла вац, цунна корта бехкина, со Франция Ӏаш ву хьуна, со Франция Ӏаш ву хьуна, оцу школехь хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума хилла дац хьуна цига. Кхетий? ХӀинца хьо уже хьайна ца хууш дуьйцуш ву. Свободет, свободет, Ӏабдулла свободет. Дегла а доьгӀна, ца хууш дуьйцуш ву. Ӏабдулла, валла, дегла а доьгӀна ахь баса. Свободи, свободи, свободи. Тайсон, доьналла кхечира оцу цуьнан элира-кх ахь. Хьан дийцахь хӀинца и хӀун доьналла ду? Хьажа, Ӏарбош протесташ, митингаш йира Ӏарбош. Нохчийчуьнгахь доьналла кхечира, оцунна корта дӀабаьккхина. ТӀаккха иза бусалба хеташ, я бусалба нохчо ву, я просто бусалба ву. Петух хета, петух хета, иза дац, иза хета цуьнан да хета. Ма дийца, оьзда хӀуманаш бу, мила ву вай, оьзда хӀуманаш бу. Собар де, лам, собар деш, Тайсон, хьажа, и кӀант, и Абдулла хуьлий, мила вара и корта баьккхина, урс диттина. И арабский йоӀ ас. Шайн арабашка дац, хьовсал, и Ӏовдал Нохчийчу ас хӀинца цунга хӀун дойту? Цхьа а карикатураш, цхьа а хӀума оцу учитело лелийна дацара шуна. Цо СМС-ка яйтина иза нохчийн кӀанте. А? Чо, Фрида? Хьажа хӀинца, иза Ӏовдал нохчаш хӀун ду хьовшалуш аьлла, арабаш дац шайн, бераш. И Нохчийчуьнга СМС-ка яйтина, иштта учитело и динера, и динера аьлла. Дина доцучунна. И кӀант иштта подставить вина. Иштта дац вайн, вай Ӏовдал хийцаш. Вай хӀун дийр ду хууш? Короче, вообще пользуются нами, я не знаю, как. Бехк ма билла, князь, цхьа хӀума хаттийта, Тайсон, марша вогӀийла сан ваша. И доьналла кхечар эларх ахь, и доьналла бохуш йолу понятие яц, иштта цхьа разложить яйта вайга. Просто, чтоб массеран а цхьатерра кхетам буй те вай доьналла бохуш долу хӀуманна. Иштта разложить далур дарий вайшинга хӀума? Давай, хьаалал аргумент. Хьо волчу И бухча цхьаъ вистхилийтиш, дуьйцург ца кхета, бухча цхьаъ вистхилийтиш. Сан хьекъалехь доьналла бохург, масалан, доьналла тайп-тайпана хуьлуш ду, доьналла долуш зуда а хуьлу. Масал ду хӀу, гӀарчӀ олий, гӀадъюкъ яхкий, чекхйолу и тахана, ша цхьаъ йиснехь, масийтта доьзалхо волуш. И доьзалхо кога а иттабой, цаьрга деша а доьшуьйтий царна. Дан хӀума мел дан дезарг дан а деш, иштта цхьа гӀарчӀ олий чекхйолуш зуда хуьлу, тӀаккха цхьа тӀом болуш, лазийнаш, бераш хьатекхабеш, дӀатекхабеш, доьналла долуш вай йижарий бара, вай мехкарий бара, лазийначарна гӀо деш, боьдуш тӀом болуш, ша тӀе герз детташ лаьтташехь. ТӀаккха доьналла долуш вай зударша дӀо автобус чу, вай, а ну-ка, вы вылезайте из автобуса, ноги шире бохуш цара вай дӀахӀитта деш хенахь, цу хенахь вайна тӀе а уьттуш, короче, оцеран багара, вай вежарий хьаъ бохуш, доьналла долуш зударий бара-кх вай тахана, масалан. Къонахчун доьналла ду. Къонахчун доьналла сан хьекъалехь, ша санна волу мостагӀчуьнца юха ца волуш, цхьаъ мостагӀа хуьлу, 10 хуьлу и, шен бакъонна тӀера, шен нийсонна тӀера юха ца волуш, шен са дӀадалар и доьналла ду. ТӀаккха ша харц волу меттехь, делахь со харц хилла, соьгара ледарло яьлла, хӀокху метталчу со харц вара, и хӀума тӀелацар а соьга хаьттича къонахчун иза а доьналла ду, доьналла боху хӀуманна юкъа и догӀуш ду. Амма тешнабехканца, къавелла сагана тӀе а кхетта, цунна урс диттина, цунна корта баккхара, ша дӀавахана, нехан махка а вахана, царна сагӀа а даьхна, царна гура а оьттина, царна вилха а вилхина, тӀаккха шена чоӀе меттиг а, даа а, мала а латтадеш болу нехан ваха а вахана тешнабехканца, дешархо, берашна дешар хьоьхуш волу сагана тешнабехкана тӀе а кхетта, урс диттина, цунна корта баккхар, иза доьналла дац, сан хьекъалехь. Иза ледарло ю. Иза ямартло ю. ХӀинца ахь доьналла бохург хӀун ду, ахь хьайн кхетам бийцича, тӀаккха со кхетар варх, вай шиъ нийса кхетий доьналла бохуш долу хӀуманах, Тайсон. Букъ ша, тӀе а вахана, тешнабехкаш дина, пхи шарахь и карикатураш лелла и учитель. Ӏарбошка аьлла, массаьрга аьлла, сацаве и накъост. Оха сацавале, сацаве. Гой хьуна, ас дӀадийца ца вийта, букъ ша. Доцург, хьаверза, цхьа хӀума ала, Тайсон, цхьа хӀума ала. Хьуна тӀе цхьа накъост веана, мацалла волу. Кхетий, цхьа къахкийна тӀемо вадийна. ТӀе, тӀаккха чу ваха меттиг яцара аьлла, ахь и тӀеэцна и накъост. Цо ваха а вахана, хьан вешин или хьан кӀентан корта баьккхина. И доьналла хилла кхетар дарий хьуна? А, пример, нийса ца яьлла, хьошалгӀа вахана, хьошалгӀа, ну, хьаша аьлла, цунна тӀе мий бе, тӀе бе, тӀе нихаш, хьан яха ца уьш, хьоькхуьйтар яц, хьаша. Объяснить ислам. Яц, яц, ма хьекхий. الشافعي رحمه الله, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты, под Къена вахана къа дисарна а кхоьруш, хьаша вахана бехк бисарна а кхоьруш, шайна хьадинчу дикан дуьхьал дан дика а долуш, вонна дуьхьал дан вон а долуш, тӀамехь каравеанчу мостагӀчун йийсархо. И стенга вахара и накъост, да? Со цхьана хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьу со, да? Оцу Тайсомо дуьйцучун. 15 шарахь хӀун яздина? Цо и нагахь санна дехкинехь а бах ас и сурташ, цхьа педофилий сурташ ду цо дехкинарш. Хьан верзахь хьо, Тайсон? Оцу цӀахь тахана 400 шо официально представлять деш, вай дойуш долу гӀазкхий братья бохуш дац, мара а боьхкина лелаш. И царна хӀунда ца доькъу аша оцу цӀахь и царна, Тайсон, хьо хӀун деш ву? И царна и бекхам ца беш дац. Хьуна догӀу Францехь волу цхьа учитель мила ву ца хууш волу стаг, и цунна бекхам бан ма атта, меттиг карийна хьуна. Да, беш ма биллаш. Ас дуьйцург и доьналла бохуш долу хӀума дара, аша цхьа жима собар динехь, оцо и доьналла бохуш болу кхетам буй, шен кхетамехь доьналла бохург хӀун ду? И раскрыть дан деза, и раскрыть дайта деза. Что подразумевает человек под определением доьналла? ХӀун бохург ду и? Цунна кхетамехь. ХӀоранна шен кхетам хила йиш ма ю и доьналла бохуш долу хӀуманна. ТӀаккха доьналла зударшкахь хуьлуш ду. Доьналла масийтта чулацам болуш хӀума ду-кх доьналла бохург. ТӀаккха къавел сагана, буйн герз доцуш волу сагана тӀе а вахана, цунна урс диттина, цунна корта баккхара, мичахь ду цигахь доьналла? Тем более нехан пачхьалкхехь, нехан сагана, вообще кхунах хьакхалуш воцуш волу, кхунна вообще хьожа ма до воцуш волу сагана дӀа а вахана, урс деттар, кӀело, ямарто ца аьлла, хӀун эр ду, суна-м цунна кхин муха сам яц цунна кхин определение. Дера, цхьа буча, Шаманов ву, кхиниг ву, уьш бу-кх уьш, Герой России, дац, урс детта, дац, сакхана. Бан ма бу уьш, оцу Абдуллахьи дена бу уьш, шортта и гӀазкхий, дац, хӀара. Вай именно, вай нохчашкахь болуш бен. Кхетий? Ответ ца ло цо. Цо лур дац, цо лур дац ответ. Цо цкъа делла дац. Ахь делла долу вопросам тӀера дӀа а ваьккхи, кхин хӀума дуьйцу цо, вообще кхиниг дац. ХӀун эр дина, иза дарий, важа дарий бохуш. Определенно, ахь конкретный вопрос делла, эцу вопрос тӀера дӀа а яьккхи дац. Цо ток санна дӀа а яьккхи. Цхьа хӀума ю. ХӀун ю иза? И корта баккхар, и хӀума дац. Со хӀокху Францехь Ӏаш ву дац, и хӀума сайна хуучу кепара ла а даьхна аса цунна. Соьга хаьттича, иза спецслужбе болх бу аьлла хета суна. Цу хенахь хӀокхеран паччахь, вукхеран паччахь, цхьа вовшийн иштта цхьа гергарлонаш, хӀумаш лелош бара уьш дац. И хӀума хиллачул тӀаьхьа кхузигахьа хӀокхеран Ӏедала, хӀокху французский Ӏедала нохчашка хьажара совсем с другого угла хьоьжуш бу уьш. Хьалха нохчий почёт хӀума а йолуш, дуккха почёт йолуш бара, а хӀинца вообще нохчашка болу цабезам, цабезам аьлча ду хьуна, и цабезам кхуллуш бу-кх кхара, дуй. ХӀинца, например, и цо и корта баьккхина хилчи, хӀокхеран спецслужбаш уьш а, и стаг а, и корта баьккхина волу стаг а живой хьалаца везаш вара хӀокхара иза, дуй, чтоб и допросить то, что его это на это побудило, цуьнан цепочка развязать де. ХӀокхара иза ваха а ваьхьна, на поражение тӀе а тоьхна, тӀе герш а диттина, иза вийна. Таханлерчу дийнахьа цхьа бешанна лев хуьлий, крокодил хуьлий, бегемот хуьлий, любой акхаро город юккъе иккхичи, хӀокхара тухий, короче, обезопасить де, усыпить де, хьалоцу хӀокхара. И хьалаца а буйнахь урс бен доцуш волу стаг а, и хьалаца а хӀокхеран спецслужбашна а, хӀокхеран Ӏедална а, даже спецслужба ца хилчи, просто тапчий бен, буйнахь хӀума а йоцуш, шиъ-кхоъ стаг, цхьана экипажана буйнахь урс бен доцуш волу стаг живой хьалаца цхьаллиг цхьа проблема яц. Эцу на расстоянии 2-3 метра тӀе а вахана, эцу когах тапча а тоьхна, ваха а виллина, живой хьалацалур ву иза, спецоперация подготовитьнарг мила ву тӀаккха? Гинарг, хорошо, хуьлуьйтур вай цхьа. И спецоперация подготовитьнарг мила ву? Хьан до этого, до цӀера хьалуш командаш яра хьуна, до цӀера. Со хӀун деш Ӏаш ду цигахь бохуш, хьоран даг дойтуш, до вай пайхамаран тӀе хӀумаш дуьйцийча бохуш, шу хӀун деш Ӏаш ду бохуш, дуьйцуш дацарий? Не надо это вешать на спецслужбы, цара шай болх бина, цара шай болх бина. До этого нормально, до этого нормально дара тӀе лоцуш. А метте баьддан цо тела ца теллинехьара. А теллачул тӀаьхьа догӀу цӀа вахьантанаш цунах, догӀу цунах цхьа герой вина. ЦӀа дӀа а ца вуш, ши метта дӀа а вахьийта везаш хилла Саудовский Аравия, церан герой ву. Хиллера, нийса бала йо. Цхьана хьакхара дуьйцуш долу хӀума дац. Цундела ма боху, цхьа паччахь, церан паччахь, шай цхьа бертахь болуш хан яра иза, дуй, церан а, кхеран а шай цхьана спецслужбаш цхьана шай интересах цара бина болх бара иза. Если иза иштта ца хиллехьара, кхара иза дийна хьалоцур вара аьлла. Хьажа, и цхьана дийнахь подготовить вина а вац. Цунна да, цунна чу оьхуш берш, цара и кӀант лекхана ву. Это не один день они готовили его. Цунна да хӀун дан вахана ву цигахь? Ша реза вацахь, хьагулла а елла, шен шмотташ хьагуллина цӀа вахча волуш варий? И шен бераш эцна, выводок. Лоьхург, лоьхург. Кхин хӀума а ца хилча, хьакхара дуьйцуш дерг дац, иза нах, цу тайпа хӀума ду. И хилла а дац, и лелла а дац, и хӀумаш дийцина а дац. Нагахь дийцинехь а, дерг бен дийциний цо. Цу тӀе довли вай. Церан цо дерг бен дийцина, наоборот, чу ишколехь хилий кӀант. Ца хилла, за 80 Вообще ца хилла, цигахь Ӏаш вац. Километров хӀун дан веза? 200 километров хӀума моьтту суна. 200 ю, да, 200, да. Аса минимум 80 там взял. 200 километров, я хӀун дан вахана цу метте? Цу ишколехь хилла а вац, и мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа. Эцу интернет чу ян цхьа, ми хӀун ю, сирийг ю, я мила цхьаммо цхьа чукхоьссинера аьлла, я хӀун дан вахана цу метте? Спецслужбаш, церий, хӀокхерий спецслужбаш. Делла, Лоьхург, Лоьхург. Яра за 200 километров. Лоьхург, соьга къамел деш, вац по ушам ехать ма деш бу. Ву хьоьга бохуш ву, иша хьо цхьаъ вац. Валла, Ахьмаде по ушам ехать, и хӀун къам- Хьо кхуза метте болтать ца деш, хьан а по ушам ехать деш ву хьо. ДӀаволавелча хенахь дуьйна дӀа ву хьо по ушам ехать деш кхузахь. Спецслужб подготовить. За 200 километров хӀун дан вахана и цига? Ишколехь хилий и цигахь, доьшуш хилий, цунна урокехь хилий иза? Пробрасывать ма иш. Леха, ас ма аллара, цхьаллиг цхьа ученику подтвердить йина, ца йина, оцу ас цуьнга яздинарг. Не было этого. Доказано уже. ТӀаккха Денис боху, Всё выяснено. Спецоперация, а как бешеную собаку. Иза-м ца, цуьнан да, егги вообще цу мел волу, цу уничтожить йира полицейский со хилла цигахь, да? Князь, князь, хьан деши юкъа далла хьакъани ситуаци ца го моьтту суна, и князь, и стаг корта а баьккхина, Ӏаш волу стаг, цунна хӀун дан дезаш дара, примерно, вен ца вийча, да? Хьо? Как бешеную собаку уничтожить просто. ДӀахӀоттийна, видео дӀахӀоттийна, отчет еш со. Товарищ, Шаманов ву-кх шуна уьстагӀ, дац, стаг воцуш дара шу, дац, Нохчийчуьра хьа а даьккхина, цхьа декъала учитель ца вийча. И метта Шаманов ву шуна лелаш, дац? Хьо шаьш нах ялахь, цигахь де, шаьш деш дерг. И цхьана дӀаваха оьшуш доцуш, эцна бу шуна. Спецоперация яра, арабский спецоперация яра, и бусулба чу и нахана и внушить. Особенно и Ӏарбой хӀунда ца бахана, и корта баккха, нохчо хӀунда гӀуш ву цига? ХӀо Франция, нохчо, хӀо Франция, гур, эс гӀалия, нохчо. Просто нохчо, а деш. Книжка галваьккхина, дин бусулба дац, цо галваьккхина кхин хӀума дац. Дени хьалатве боху мила вара? Нохчо, и хӀо Франция дац, и гӀала юй, и хӀума хилла йолу гӀала. Цигахь 90% Ӏарбой бу хьуна Ӏаш. 90% Ӏарбой. Кхетий? Цхьа а хӀума дац, цхьа кхара дуьйцург дац, цхьа а хӀума дац. Бакъ дац, и хьакъ тайпа чу хилли. Цхьа а Ӏарбо вахана вац цига цунна урс хьакха. Нохчо. Цхьана и даим и Ӏарбо хилар вай, нохчо. Хорошо долуш дӀавахана вуй саг вуй. Откуда он так хорошо знает русский язык? Задать свой отчет, я Да. Цуьнан и хьовш цхьа а вац цо. ХӀорш долче цхьа хӀумаш. Аса юха тӀаккха бакъ, и цхьа а бакъ дац, и дуьйцуш долу хӀумаш 15 шо хилли. И хилчий бах аса. И хилчий, и дерг бен дийциний цо. Оцу тӀехь шаьш оцу шайн Къуръан тӀехь, хӀокхеран аяташ тӀехь хьадуьйцуш дерг ду-кх, дац это. Шаьш ойла еш, вай махка, например, вай махкахь, и Палестинчу, например, вай тӀелаьцна. Вай тӀаккха цхьана урокехь, ну, к примеру, боху, цхьана учитело, и дина, тӀаккха цхьана палестинцо ваха вахана, корта баьхна. И бах, вай нохчо, и ял ма е бах, тӀе герз деттара ма хаьа цунна, схьалаьцна этӀор ма вара нохчо. И пример ма яле бах цо нохчо. Это ма яле бах. Къонахалла, хӀай Делан неӀалт хила шун дела. Шун къонахалла хӀун ду ца, хӀун ю ца. КӀентий, кел чу баьхкинчаьрга салам маршалла ду шуьга. ХӀинца муха эр ду, цу маттахь дац, цхьа всё равно дац, результат хила ма еза хӀуманна тӀехь. Цхьа результат, а? ХӀун хили вай результат тӀехь дац, а? Мухьаммад пайхамар бахьана дӀа а вахана, движение яьккхина бах иза кӀант. ТӀаккха хӀун юьхькӀам бина вай нохчашна, и Мухьаммад пайхамар тӀехь дӀавахана? ХӀан, Дала ваийтина ву бах и Мухьаммад пайхамар. ХӀан, бусулба дин деза ду бах. Цунна тӀе а хӀоьттина дина бах иза кӀант ву. ТӀаккха хӀун юьхькӀам бина, хӀан, иза Францехь Ӏаш уьш ворхӀ нохчий бу. Кхана Ӏийр бу, лама Ӏийр бу, цигахь хьалакхуьуш бераш ду, кхидерг ду. ХӀора шарахь, хӀора шарахь церан хӀуттуш тезет ду, мел йолу школехь дуьйцуш ду, мел йолу колледжехь дуьйцуш ду, и олуш ду, и ца олу цара, бусулбачо дина а ца олу цара, нохчашна дина а олуш ду. Да, нохчичо дина а олу, дац. ТӀаккха, хьовса, шаьш уццул Мухьаммад пайхамар шайна веза хеташ хилча, уццул кхидерг хилча. ТӀаккха эццахь шаьш бусулба нах, бусулба таго дина аьлла тӀехӀуттуш цигахь цхьа а ма вац. Шу нохчий хӀуманна тӀе гӀерташ ма ду шу. Нохчий ву бохуш дац, нохчичо динара бохуш ма гӀерташ ма ду шу. Шайн и АллахӀ хьалха а ваккхий, шайн Мухьаммад хьалха а ваккхий. Цо тхуна ца бина юьхькӀам. Цо тхуна ца бина юьхькӀам, эцу Мухьаммада тхуна бина бац. ТӀаккха аша и бахьанехь, и тӀаккха, хьажа тхо, уццул бедный долу тхо дац, гӀийла долу тхо дац, тхо вешан стаг а вац дац, тӀаккха эццахь 150 миллионов гӀазкхи ву, тхан керта а гӀерташ дац, тхан керта а гӀиртина дац, тхоьца оьзда бевлла, тхан йижаршца, тхан наношца оьзда бевлла. Церан хӀуманна нах ма яц шу дац, шайн Мухьаммадина тӀегӀерташ хилча дац, шайн Мухьаммадина тӀехуьттуш хилча дац, шуна хаа деза-кх. Цо шайна юьхькӀам мел бина? Мичахь бина шуна? Маца бина шуна? Шу чӀогӀа тӀе ма хуьтту цунна дац. Хьагайтийша, а гуттара а тхо, тхайн Дела а эцна ара а девлла долу дац, тхайн адамалла а йолуш долу дац, тхайн адамаллин тӀехь чекхдовла гӀерташ долу дац, тхуна хилла а юьхькӀам дац, и тӀаккха тхан нохчий хьадда а дитий, тхан нохчий ца богӀуьйтуш дац, шаьш нах далахь дац, шайн Мухьаммад алий дац, ара а довлий дац, хӀокху Европехь болчара а, массара а ала деза, политикаш кхечара а, это не чечен, это мусульманин ала деза. Эй, кӀордийна дац, борш доцу хӀумаш дац шу, дац. Шу я нохчий дац шу, я бусулба дац шу, дац. Цхьана хӀуманна тӀе мукъане хӀиттийша дац, цхьа кӀезий ца хуьлуш дац, эцу хӀумаш тӀехь дац. ХӀара каждый раз дац, нохчий, нохчий бохуш дац, борш мел доцуш долу нохчий хӀума, нохчишкара долуш санна дац, хӀара мел кӀордийна, хӀара кӀорда дац, цӀеллиг цӀа ца даьлла нохчичуьнгара борш доцуш долу хӀума дац. И Мухьаммадина тӀаьхьахӀиттина волу мел верг вуй, ша нохчи мел ву бохуш верг вац, цуьнгара и борш доцуш дерг, и кӀилло хӀумий, гӀийла хӀумий, уггар буьйха хӀумий бай долуш дац, хӀунда дац? И вон цундела. Я АллахӀ вац цунна тӀехуттуш дац, я АллахӀера хьадеана а дац иза, я иза а дац, я важа а дац. А хӀокхахь тхайн Дела а волуш дац, тхо ду-кх нохчий долуш. Оха тхайн мур дӀа а баьхьна, эзар шерашкахь а баьхьна дац, тхайн бух а бара тхан дац. И тхайна хьадда а дитий дац, шаьш тӀехуьттуш долу хӀумах жоп мукъане лой шаьш нах далахь дац, шу дам дац, Европа а яьккхина дац, ша ерг дац, я Закаевна тӀера дӀайолаелла, и ша блогерш дац, цхьа мусульманаш хилла дац, жоп дала борша яц шу дац, и тхан нохчийн хӀума хьаддитахьара аша. О, тхаьш Иза ду, чу бой кхуза, чу бой кхуза, и те гӀазкхичийн нарратив шац, ас метта яздина, хилча шайн бухахь яздеш хилла нохчий ма буй цигахь. Цара хьалаца везаш хиллийрий, яр дан дезаш хиллийрий, полицейскийш, яр и дан дезарий. ХӀун дан вахана цуьнан дас, хӀун дан мохь, да хӀун деш хилла цунна. Чохь и нарратив цунна бивать еш ерг, и французский спецслужбаш ма ца хилла цунна бивать еш ерг. А цунна коьрта шинареш, и санна йолу хӀума шаьц, дӀа а вахана, ас иштта кхин а вийнера бохуш, Ӏаш ву. И санна еш хила и волчу оьхуш ерш, цхьа хечераш. Йо, цӀа а вахана, цӀа а, суна яра вежарий, ас иштта кхин а вийнера ерна. ХӀун дан кхин а вийна хьо иза, хӀун дан вахана цига? Деша хӀунда ца вахийтина хьайн кӀант? Тхо Англия геттина, со хафиз ю, яри важи, хӀинца ара йоккху, чу юлли, ца юлли бохуш. Цига хафиз йогӀу чул цулли цхьа хуй медицинский цхьа яккхийта езаш ма хилира цуьнга. Оццул настойчиво, цунна метте настаивать еш, цига дӀахьажийна яц, цунах цхьа врач хир вара лар тӀехь муний. ХӀинца чу юлли, ца юлли бохуш, подпись собирать еш, болабелла езаш бу. ХӀун дан йогӀу чохь хафиз, цунах йина хӀун дина, хӀун гӀуллакх хьалдаьлла? Яхийтахь цхьана самый нормальный женский медицинский цхьа яккхийтахь цуьнга, цхьа специальность хилийтахь цунна медицинский. Шайна дика хир дара, цунна шена дика хир дара. На къомана дика хир дара иза. Хьан чу боху, метта, цара специально вийнера, церан спецслужбаш, хӀокху спецслужбаш вовшах кхетта. Вовшах кхеттина дац, цунна да волччохь чу диттина, диларш ю цунна чу йиттина цу кӀантана. За 200 километров хӀун дан воьдуш ву цига? Цхьана сирийский цхьаммо цхьаъ яздинера бохуш. Уроки не понравилось. Врач не понравился, учитель не понравился. ХӀинца Тайсум саннарш бийцинера хьуна вай нохчо йохуш, и Абдуллах къонах ву бохуш, и къамел даза дац, хӀета? Къонах. Вот вы и я. Кху чохь Ӏаш ма ву, чу хиъна кхуза Ӏаш уже не первый год здесь сидит. Йоху. А, и элира вожа. А, хӀун бу ала деза цуьнга, хӀун ала деза цуьнга? Здесь сидит и нарративы российские пробрасывает. Йо, Жамалита, Жамалита. Дени жим-жим хьан метта вогӀуш, хьан метта вогӀуш, де, хетам, мела метта веана. И цхьа дукха резко цунга ала ца, жима вац и ду. Цхьа иштта аьлча новкъа доцурна, шена цу вайнахь юьйцуш хилла йолу информаци царна, да, логически ша дӀахӀоттийна, да, вецар уьш хьан хӀунда ца лаьцна, и сен дина хаа хӀу. Сен дина хӀу дина цо корта ма баьккхи, цунна къизал ма йи, иза адамашна юкъахь кхидӀа лелийта, чу а ваьллина, и кхаба а хӀу доккхера, вийна дӀаваккха гӀоли ма дуй. Попытка бегства или сопротивлялся, дӀаваьккхачарна волу шайн атталлина къизал гича доьгӀна. Уьш боцучара кхечара а дӀаваьккхина хир вара кхин. Просто кхечу вац иза, хӀу, дани, цунна база деш, вай чохь Ӏаш ву и дуккха хан ю. Хьо метта тӀаьхьарчу хенахь, хьо метта вай царна Ӏаш ву, и шен чат дӀакъевлчи, жим-жим хьан метта вогӀуш ву иза, дац иштта дукха чӀогӀа ца аьлча дика дара аьлла хета суна цуьнга. Ала дезаш меттиг хир бу эр ду вай. Жим-жим тӀаьхьа ца кхуьуш ма дуй вай ша дерш. И Тайсумма иза цхьа юьртара араваьлла а вац, шен менкелахь дерг гуш вац. Мича вац? Ваьлла ву и Тайсум, араваьлла ву, Адам, араваьлла ву. Ша метте вьетнамчу переправлять деш граница, болх беш хилла, подветиш хьа уьш бухкуш хилла ша бохуш дуьйцуш вац иза. Шен шича а ву, мила ву цигахь цунна, я ваша ву церан, шича ву цигахь Ӏаш, цигахь Германия Ӏаш ву боху, мича ву цигахь Ӏаш ву. Просто болтать деш ву, цхьа Абу Балур болуш вац цхьанне хӀуманна. И хӀу я цхьа просто гнать деш ву, недалеко, ума стаг олучунах цунна баш. И шега юххерчо дийцинарг, элари бахари цунах теша дезаш стаг ву я Делах тешара, иштта элар бахар тӀехь ду цунна, ша тӀе кхин гӀиртина а вац цхьа а. Цо хьадеш къамел царна гуш ма вуй, цхьа хьуна еш а шен дахарехь, и гӀазкхи маттахь. Йоцург и телевизор чу кхечу маттахь дерг цунна хаа ца, гӀазкхи маттахь дерг бен. И цунна кхечу кхин мотт бац. Иза гӀазкхи маттахь чу йиттина диларш царна шен дӀалелаш ву. Хьекъо, хьийзо. Хьалет оьшан вац, дени хьалет оьшан вац. По ушам ехать деш ву кхидӀа. Зачем ву кхи по ушам, муха вац по ушам ехать деш? Нужно было, яри важи бо. ХӀокхуьнга дӀаелла тапча меттехь полиция бо, хӀокхо тӀеяхийтина хир яра, шен гама гинехь сразу хьалхочу ваьллина хир вацара. А чё будут французские полицейские где-то возиться с кем-то? Уьш хьабаьхкина царна реза болуш еш ма бац уьш цигахь. Хьан чӀогӀа баьхкина, на шею посадили, кхин яккха нах бойуш хилча. Реза хир ву цигахь сага? Полицейский, цо яхьа, цара тӀе герз тоьхнера бохуш. Тухур ду цара герз, царна хӀун цуьнгахь тапча яций, может, у него ещё оружие было. Урс бен дацарий цуьнгахь. Кхано вийначул тӀаьхьа бен хиний цуьнгахь урс бен доций. Не надо кхуза хьалетий, суна элари, ваша элари бохуш. Цуьнга аьлла бохуш ду кхе, кху чохь а меттехь, И нарратив вай уже разбирать ма дуй, вопрос мы уже разбирали. Ибрахим, да, вот именно, вот именно, вот именно, разбирать дина, и шадерг по полочкам ваха а диллина, хӀинца тахана оцунна тӀехуьттуш нах балахь дац, и шайн дине дӀа а беза, чекх хӀунда ца доккху цара и, дац, а цара хӀунда ца доккху, вукхара хӀунда ца доккху. Вуьш а эца Европехь ваха а хевшина дац шаьш, буй, шариӀатий, мариӀатий бохуш Ӏаш болу. Цара а бан дац шайн, тӀе а ца ло цара и, кхуза а ца ло цара иза дац. И нохчий бу постоянно бех беш, нохчийша тӀетоьттуш и шайга а дац. Нохчийчоь дина, нохчийчоь бохуш дац. ХӀун дина? ЮьхьӀаьржа хӀиттийна-кх дац целая Европина хьалха, тешнабехк бина-кх Европина. Дац, дӀа а дахана дац. Цундела галла а даьлла, галла а дер ду, кхин а галла а дер ду. ХӀунда дер ду? ХӀокхара и бусулба дин а дуьйцуш дац, и вале борш мел доцург а лелош дац. ТӀаккха и шайн бусулба дин уццул чӀогӀа хилча дац, цу тӀехӀитта мегаш бац хӀорш дац, уццул хаза хилча и дац, тӀехӀитта мегаш бац хӀара нах. Вайн цхьа а вац-кх эццехь тӀехуьттуш, тхо бусулба дара. Нохчий бу хӀокхара буьйцуш берш дац, массара а дац. Нохчийчоь дина, защитить дина бусулба дин. Вай шу дац бусулба дин ду бохуш дац. Вай уьш бацара тӀехӀитта безаш. Кхин берш бацара дац, шортта бац уьш дац. Европина хьалха юьхьӀаьржа-м хӀоттий хӀокхара дац, и бусулба дин дуьйцуш. Тахана а дац иза а дуьйцуш. Тахана нохчий уццул миска хала бохкуш бу хӀорш дац, мел йолу агӀо дац, дӀай-схьай хӀокху дуьненна мел ду баьржина бу хӀорш дац, я кхечанхьа дац, кхечанхьа дац, и всё равно и нохчий бех беш, и нохчий бех беш дац, и нохчийчоь дина бохуш дац, шаьш и бусулба дин хьаэцна лелаш хилча дац, шайн АллахӀ хилча, шайн Мухьаммад хилча дац, и бакъдолу дин хилча дац, цу тӀе а хӀиттий, борш мухӀане хилийша, чекхдовла дац, чекх а ца довлуш хӀума дац, и тхуна дац, тхо нохчий дац, тхоьга и шадерг лалур ду бохуш дац, нохчийша тӀе а тоьттуш дац, тхо бех дан гӀерташ дац, эццахь царна тӀе а хуьттуш, вукхарна тӀе а хуьттуш, муьжгашна тӀе а хуьттуш, массарна тӀе а хуьттуш. Ца хуьтту, дера хуьтту. И ду-кх новкъа дерг, суна-м ду и новкъа дерг, дац иза, со всех сторон дац иза, хӀинца и хӀокхара и чӀогӀа кӀант ву бохуш волу, и нохчий ву бохуш, истори юкъехь дӀагӀур долуш, хӀора шарахь шайн тезет хӀоттош нах ма бу уьш, дац, иза по всей Европе дац, даьржира долуш ду иза, кхана Ӏуьйранна нохчий ву, цара бусулба ву бохуш, вуьйцур ма вац иза. ХӀунда вац? ХӀорш тӀехӀитта нах боцун дела и бу. А хӀорш вайга-м дуьйцур ду хӀокхара, дуьйцур дац, цаьрга-м эр дац хӀокхара, цхьана дас элирий цара? ДӀо молланаш элирий Европе Ӏаш болу, Ниццехь Ӏаш волчо элирий? Вукхо элирий? ХӀа, аьлла дац, и мусульманский ду аьлла ца элира, массара а дац, хӀумма доцург дира цунах дац, шайн хӀуманна тӀехӀитта нах бац хӀорш. И конечный итог дац, хӀара тахана результат юкъе. Результат и хьовса, хьаьвсаш дац, хӀун ду цигахь вайн карийнарг. Нохчий бехдар ду-кх вайн результат юкъе вайн карийнарг. И ю-кх вайн карийнарг. Кхин хӀума дуй цигахь карийнарг? Цхьа хӀума дац, я бусулба дин хьалха даьлла, ца даьлла, бех, давно бех делла дара иза, дац, чам боцуш делла дара иза. Но факт ю-кх иза дац. Ю, хӀара хӀумма цхьанне агӀо дац, иза бусулба диница связанный боцуш болу, хӀара нохчий бу-кх юха бехке беш берш. И ю-кх результат цигахь. Кхин хӀума дац, хӀорш и къамелаш а еш дац, Мухьаммад бохуш дац, АллахӀ бохуш, лелаш а бохуш дац, шаьш хӀун лелайо а ца хаьа кхарна дац, ворхӀ шаьш ма-дарра долу дац. Эццахь дац, миллионашкахь дац, шорта мостагӀий болуш бара хӀорш дац, цаьрга хӀума ала а ца яхьаш, хӀокху чу богӀий дац, и цхьа дешо къамелаш деш дац, шайн болх беш хир бу-кх уьш. Соьга хаьттича, болх беш бу-кх уьш. 400 миллион Ӏарбий лергаш дӀаӀийна, Ӏад Ӏийна, общее 450 миллионов, 430 до 450 миллионов бу бах, 10% христианаш бу бах, 40 миллион христианин ву, Ӏарбо. ТӀаккха 400 миллион бусулба ву-кх Ӏарбо. Ӏарбош юкъахь цхьаъ вала мегаш дац 400 миллион юкъахь. Нохчочо миллион ам кӀел дойта дезаш ду-кх Ӏарбий честь защитить дина. ТӀаккха закономерность хӀун ю? Суьйли ши юрт кӀелхьаръяккха бахьана 400 юрт нохчий кӀел яхийта мегаш ду. ТӀаккха суьйли дуьхьал уьдуш, эцу колоннашна юкъа и нохчий байа йогӀуш йолу, царна хорбузаш луш, иштта продукташ луш, иштта дуьхьал уьдуш, короче, лицемерш. ХӀара евро-доллар мел чӀогӀа аз къайладаккхарчий гучу волу яхьа шу. Ну, евро-доллар вац, со нохчо ву, Хьо волчу дӀаван волуш хӀума ву цхьа доккханиг шиший дохьуш. Ведар цигахь карорг хир ду вайшинна. Да, да, да. Гучу вола, брат, гучу вола. Хьаволеличи. И суьйре ца хьагӀеде аса, со теша кийча вара хьо кхиниг ву аьлла. Йолу долу, къад къаматис-салат, къад къаматис-салат ала. Оливье винегрет. Аллаху акбар, четырёхслойный турецкий. Антитеррорный, предпоследний цхьа ролик яра-кх, предпоследний хӀокху. Родновер аьлла цхьа TikTok, YouTube чу цхьа эфир еш. Последний словаш дара-кх цуьнан, Мухьаммад Яндавиг, короче. Ахьа цхьа Сирехь ша болу хӀара гӀурт нохчашна тӀетоттуш ма бу аша, защитить хӀунда ца йо нохчийн цӀе бохуш. Ша жимма божа волчо, шен кийрахь дог долчо, эцу дешнийн ойла а йина, мел яьлла хӀума олуш хаза дац ахьа, нохчийн коча тоттуш ма ду хӀара, хӀара мел бусалба вежарий белахь хӀорш аьлла, ойла ян мегаш ду-кх цара. Мича дара боху, ца кхийтара со, мича дара боху? Арабский. 3 миллион 700 тысяч. 3 миллион 700 тысяч подписчик волуш канал тӀехь нохчий бехк беш бу кхин цигахь дӀайоьдуш йолу резня, короче. Ца гина хьажа. Нохчий санна ца бовла, метта ца бала, иштта. Де ша йолу нах тӀе а хьоьхуш. Иштта лаьттар долуш ду хӀара вайн тӀехь. Тахана бусалба дин защищать до, бусалба нехан пайхамар защитить во, ван гӀерташ вийна ца боху цара, нохчийчо дина боху. Ца боху, и мусульманин вара а ца боху, нохчий вара боху. Вайга и тайпа бахьанаш ма дийлийта вай кхидӀа. Вайна таханлерчу дийнахь бусалба ма аьлла, цунна бусалба боху ца хетамехь, Делах тешаш боху санна хӀума ду. Мусульманаш ма хили вай, Муз-Мухьаммадан тӀаьхьенах ма хили вай. Церан кхахьпаллан тӀе а тевжина ма лели вай. Нах хили вай, нах. ХӀуманаш дийца кхераме ма ду, хӀунда нах буьйр бу хьо. ДӀавала, со велла ву, суна хӀун бер ву? Ахь соьга хӀун де боху? Дакъа-дакъа забаре ас. Мегар ду-кх дийца. Дика ду, дакъа-дакъа. Мила бу цигахь? Со ву, дӀалакъа ас воьху. ХӀинца фугас аьккхи, мича Ӏамадина ахь хай? Хан эрар фугас аьккхитар деш, Ӏилла Ӏамош лагерь. Хаза дари цигахь, самукъа долариш ву. Долар цхьана хенахь. ТӀаккха хӀун хилира, Альберте? Дукха забаре ваьлла, шадерг дохура цо. Кхин тӀаккха хӀун хилира? Баларо, баларо, баларо. ХӀинца террорист хила суна хӀун оьшу? ХӀун? ХӀинца шайн юккъе мила нах оьшу? Суна дера оьшу, корта боцу дукха чӀогӀа гӀаддайна. ТӀаккха иштта нах мичахь карабо шуна? Альбертики сайтехь карабо. Цигахь ю хьуна шайгӀул диларш. Так дийца хьуна хилларг билггал хӀун ду? ХӀу? Муха велла хьо? У, давай. Хьуна бакъдерг хаьа, ахь суна баш дика фугасник ву аьлла хьуна. ХӀунда боху? Хенал хьалха ихкар сан фугас дуй хьуна. И сайн серан нис ца луш дуй, дог а деъна, бахьа а баьхьна, оцу фугас тӀе буьйтуьйтура ас. КхидӀа хилларг хьуна хьайна хаьа, пешеход. Пик-пик, бадаррау. ТӀаккха валар муха ду дийца, хьуна кайсерло-м ца гира. Вай гина де, серло ца тухуш, фугас яхаш гиний хьуна. Наха дуьйцу адам дерг суна кайсерло гина олий, хьуна хӀун гинера? Эмеус, эмежи. Теххара даг чу тесиг хӀу тара хуьлу? О, вай я. И нах лапӀера бевлла маьхьа цунна. ТӀаккха серло ца гина хьуна. Ша хьо доцург, кхин серло суна дайна дац. Бакъдерг аьлча, хьоьлла чам боцуш, суна таг гина вац. Хьо дукха миска волуш, хьуна бергаз статус лур яра. Хьо дукха ирча волуш дуй, наха тезетахь хьо гича боьлхучуьра соцу, хьан нана хьо винчу дийнахь дукха цецъелла бӀаьрза. Бехкас нах буй аша ахча доьхна. ДӀавала, хьан ма бац чиппек мах, хьо хьанна веш ву? ХӀинца бусалба ву хьо вуй? Хьан боху иза? Хьо бусалба вац. ХӀей, Ӏовдал, хьуна ша волу террорист бусалба хила веза моьттара. Хьо дукха Ӏовдал волуш дуй, хӀинца со кукал дуй ца хаьа, делла хьуна. Ва хьо кукал ду тӀаккха? Иштта хилар волахь дуй хьуна вуьшта хуьлучул. Муха? Кукал ду аьлла вохко мегар ду. ТӀаккха? Хьо санна пайда боцуш хуьлучул. И гелгнах дуй. Гелгнах дуй иза, Халиф Диниев Адамар лелош движение цу хенахь. Церан организовать еш там шири. Эх, самукъадоккхуш, уьш деш хӀума дарий, хӀун тӀехь ма ца кхийса. Нохчи кхалхар ду маттар ду. Стиль танец. Шей дац им нохчи хӀума, цхьа ховш. Нохчи кхалхар ду, ца аьлча, нормально ду эцига. Ловзар ду, ловзар. Именно, ловзар. Оцара галдаьккхина ду-кх, дерриге оцу хӀумаш дуй. И тайпа хӀума дац, юкъаяьлча дуй. Орто, шалто, кхоьссина дӀайойтур яра дац, и тайпа хӀума юкъайоьлуьйтур яцара. Нохчаш дуй, нохчийн гӀалгӀай ловзарг. Оцу хӀумаш эцна галдаьккхина ду-кх дуй. ХӀинца гӀалгӀай юьйцуш еш ца гина шуна? Дац. Аса юьхьӀаьвча оха и юхасатта яхийташ дац. И африканцашчул чӀогӀа чехка и когаш тӀехь лелаш лелош дерш ца гина шуна хӀинца? И хӀума галдаккха деш ма дай, шадерг. Африканцашчул хьаьнна дой. Дукха хан йоцуш дийцира иза, хьалхо дийцира иза. Настолько чӀогӀа дара иза, сиркъемашкахула, белхешкахула лелла а ду, гина а ду и хӀумаш, ловзар дерг, кхидерг. И шен шича мехча цигахь эс ловзаргахь вацахьа, эс йоӀийга и ахчанаш кхийдош нах хилча дац, эс шен лулахочо я эс юьртарчо къамел хьаюьйтур яцара цуьнга, этӀор вара иза. Тахана и Ӏаьрбоша и ахчанаш ло бохуш а дац, вайна юккъехь чӀогӀа нормально ду-кх иза. И ахчанаш ло вай зудберашка. Зудберийн ахча муха кховдор ду? И ахча кховдо ваьхьаш верг а ма чӀогӀа кӀант хила веза. А? Ког Ӏоттар санна хӀума дац иза. Ца вашар санна хӀума дац иза. А? И нохчийн гӀиллакх, уццул борш доцуш маца хиллера вай? А? Уццул селлана дацара иза, суна гина хӀума ду иза, дац. А тахана иза мега вайна, тӀаккха хӀара хала болу ца мега а волу, хӀун яхдина, хӀара мила вой Ӏаьла хӀун яхдина цхьа, уццо хала ваьлча хӀун яхдина хилла бах, волу кхера дац, тумсос цхьаьна волу иза дац. А хӀорш шаьш ма ю, дац, я зудбераш дац, кхера борш Нах шабеш, халкъ бовлар дац церан, дац. Вай, ворхӀ еш ма дара долу. ТӀаккха иза а ца магадо, важа а ца магадо, тӀаккха цара хьан чу деанарг а ша дега мегаш ду-кх вайн тахана. Хьая? Церан хӀума ша дега мегаш ду-кх вайн. И вешан хӀума дӀатеттина вай уццул борша а долуш, хаза а долуш, оьзда а долуш, шен маьӀна а долуш, шен бух болуш долу хӀума дац, иза дӀатеттина вай, хӀокхеран хӀума чӀогӀа а дина вай, тӀаккха цундела бара сан дац. И всё равно, цӀийца а, догӀу кийрахь а тӀелоцийла дац нохчаша, и хӀума дац иза. ТӀаккха и цара хьан чу балийна, шайн нах бу уьш, шайн нахана, шайн нехан хӀума даздан гӀерташ лелаш бу, и нохчий бу бохуш берш бац тахана. Уьш нохчий бац, хуьлийла а дац и хӀумаш даздеш лелаш болу. Эцу хӀуманна тӀе а гӀерташ лелаш болу. ХӀинца и тӀе чу а веана, и таг а дац, Делахь, оцу Мухьаммадин дӀадийкъира бохуш верг вац. Нохчичо дийр доций хаа дезара цунна и хӀума дац. ТӀаккха шайн хӀуманна тӀе гӀерташ бу, шайн хӀума деза царна. Уьш а дебба а уьш, вайна юккъехь а, нохчий мотт Ӏамийна цара, деба а деби уьш. И шайн хӀума ду цара лелош дерг. А вай вешан къиза далахь а дац, вешан нохчийн хӀума хаза дуй хаьа вайна, товш дуй хаьа вайна, борша дуй хаьа вайна. И самое главное, Далла хьалха юьхькӀам болуш дуй хаьа вайна. Иштта вешан Делан ларам муха бан беза а хаьа вайна. Царна уьш шуна гуш бу. Я АллахӀан тӀехуьттуш бац уьш, я Мухьаммадин тӀехуьттуш бац уьш, цхьанний тӀехуьттуш бац, тӀехьа лаьцна уьш. Дац, кӀиллош. Царна магийна, АллахӀо магийна царна, Мухьаммадо магийна царна, тешнабехк бан а магийна царна, дуй баа а Къуръан тӀехь магийна ду царна, шадерг магийна царна. Ну, уьш вайна хаа деза, уьш вай хӀуманна тӀе гӀерташ боцу, уьш шайн хӀуманна тӀе гӀерташ бу, уьш деба а деб вайна юккъе хьабаьхкина бу лайш, амалш ю шайн лайш болуш хен дуьйна, вайна юккъе хьабалийна, хьабалийна, вай хӀаллак а дина, вай бу бохуш болу кӀентий дац дӀа а техьийна. ХӀорш дебба, цундела хӀорш шайн хӀуманна тӀе гӀерташ бу. Шайн хьаьжарий, АбдулхаджиевгӀарий, АлихаджиевгӀарий, шайн хьалха дуьйна хьабаьхкина бу хӀорш дац. ХӀорш шайн хӀума дезаш бу, шайн хӀуманна тӀе гӀерташ бу. ТӀаккха и нохчичо, хьо Францехь и динера аьлча, хӀа, шайн бусулбан тӀе ца гӀуьйтуш, ну, всё равно шайн хӀуманна тӀе хӀоьттина бац, Мухьаммадин тӀе хӀоьттина бац. Дика ду бац. Вахархо, нохчий мила хилла хаьаш ма дац, хӀинца чувуьллуш верг а до, Халид бин Валид, ца мила вара и? Лев Аллаха Палестина мел динарг, хьаяьккхинарг. Изий, важий, важий, уьш геройш бу бохуш, буьйцуш бу. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаб ву герой, короче. О, Сауда, поистине мы узнали тебя, баьх волу. ТӀаккха нохчий шаьлта кхаа пӀелг бен мукъ лаца луш ца хилла, и чов чӀогӀа ца яйта олуш, и дуьйцуш дац. И чов йичий, иза, иштта, ягай мохь чу йиллина, перевязка йичхьана, и сиха дӀайоьдуш хилла и чов. ТӀаккха колотый рана йича шайн доьзалхо, и Ӏоьттича цо и шаьлта. Эхь хилла и доьзалхочух отказаться до, я аравоккхуш хилла. Иза дуьйцуш дац, и нохчий хӀумаш дуьйцуш ма дац, и бегге, хӀинца Сайфуллаш бу, хӀунех динарш бу, минех динарш бу. Сунний тӀехь бу-кх шен дерг, сунна ду-кх дуьйцуш дерг. Нохчий хӀума вахтанас ду. ТӀаккха иштта благородный къам шайна хӀокху дуьнен тӀехь довзахь, дийца мегаш ду-кх цара. Дан ма дац. Оццул благородный шайн доьзалхо мел дукха везаш хир ву. ТӀаккха цо и подлянка йича, цунах отказаться а дина, и аравоккхуш долу да-нана, и нохчий нанас кхиош ма вай и къонах. ТӀаккха ша ошибиться дина, ша и кхетам нийса ца биллина-кх цунна чу олий. И ненан дог даже иштта ямартло хилча, отказе йоьдуш ю-кх иза шен доьзалхочух. Иштта дийца дезаш дара, нохчий муьлш хилла дийца дезаш дара.